Do personal municipal do CEIP Mestre Soldán. Bueno, isto que acabades de ver que fixemos Luís e mais eu, É unha regueifa. É unha regueifa, efectivamente. Sabemos o que é unha regueifa? Sí. É o que acaba de facer Ixe. Que? A ver. É o que acaba de facer. Ah, é o que acabo de facer eu. O sea que falar é unha regueifa.